Hola. De vuelta. Hola, soy Euni. Soy Franco, arrenda y Vamos, como ven, otra vez esto. Slime. Todo esto. Pero esta vez lo vamos a hacer blanco, no lo vamos a hacer de color con rojo ni rosa. Porque tiene un color ya. Sí, Vamos a hacer blanquillo nomás. Aunque va a salir medio azul por el jabón líquido. Ahí. Yo mezclo ahora. O me quedo el anterior. ¿Está formado el slime? ¿Está formado? ¡No! No, no está formado. De X. Yo también quiero probar. A ver, préstame. Bueno, ya basta ya. Creo que le vamos a poner color. No, después, cuando terminamos. Ya está hecho ya el slime casi. No, Mira. pero falta más todavía después. Deja, yo voy a mezclar ahora. Yo le quiero poner colorante. ¿Le ponemos los dos juntos? Así es, así vamos a hacer. Ay, ¿qué pasa, chavales? Soy Euni. Arre. Así. Esto me va a tener un nuevo video haciendo. ¡Ay, miren! Ay, o si no, va deseando. Hola, ¿qué pasa, chavales? Soy Mr. Landers LB. En un nuevo video de haciendo slime. Va a romper eso. Deja. Voy a hacer todo. ¿Qué lo he hecho yo? Qué morola que son. ¿Viste? Deja. Cortate, vila pesanga. Arre. Ahí. Rima, dura ¿Se ve la rojo? misma. Creo que se ve, no sé. Si la calidad está mal, ya lo dijimos en el anterior vídeo. Se nos ha roto la cámara de grabación. Sí, se nos ha roto. Pobre. Otra vez nos grabamos con el foco. Ya se está formando el slime. ¿Y yo qué hago? Mira nomás. Ah, bueno. Pásame. No, mentira. Me está gustando este color celeste, creo que está quedando. Ay. Miren, esto, lo que hay acá, hay un slime rosado, slime. Te va a hacer una nenita. Ay, ¿tiene todavía slime? Slime. Está recomiendo chicle la tía. ¿Qué te rompió? Por fea. De X. Franco. Y como ven, ya ha quedado el slime. Ya ha quedado. Ahora vamos a ponerle diamantes. Diamantes. No. ¿Estos? Ay, Mis aritos. anillitos. Mini anillitos. Anillitos chiquititos. Ahí está. Como escuchan, estamos escuchando. Baila como si fuera el último. Ve y enséñame ese pasito que no sé. Un besito bien suavecito, bebé. Taqui, rumba. Arre. Re mongolito la tipa. Salí. Mis manos, lo que son. Güey, rosada está formando. Este color de slime me ha gustado. ¿No te gustó? Me ha gustado. Ah. Coño. Sí, un poco pegote. Y bueno, de aquí hasta que no se quede pegado. Este video ha sido cortito porque ya hemos hecho muchos. Y espero que les haya gustado, disfrutado. Y dejar un like y suscribiros si no estáis. Y nos vemos. Chao.